Psalm 36. Dyrygentowi Dawida, sługi Pana. Bezbożny postanawia w sercu, że będzie grzeszył. Nie kieruje się bojaźnią Bożą, bo jest zbyt pyszny, aby zobaczyć swą nieprawość i ją znienawidzić. Ma w ustach tylko fałsz i nieprawość. Nie obchodzi go to, co dobre. O nieprawości rozmyśla na swym łóżku. Uparcie trwa na swojej drodze i nie chce odrzucić grzechu. Panie, do nieba sięga Twoja łaska, a wierność Twoja ponad obłoki. Twoja sprawiedliwość jak wysokie góry, a sądy Twoje jak głęboka przepaść. Wybawiasz, Panie, ludzi i zwierzęta. Jak cenna jest, Boże, Twa łaska. Ludzie chronią się w cieniu Twych skrzydeł. Sycą się obfitością Twego domu. Poisz ich z potoku Twoich rozkoszy. Gdyż u Ciebie jest źródło życia. W Twojej światłości oglądamy światło. Roztocz swą łaskę nad tymi, którzy Cię znają, a sprawiedliwość nad ludźmi prawego serca. Niech mnie nie zdepcze stopa pyszałka, a ręka bezbożnego. Nie czyni tułaczem. Oto upadli, dopuszczający się nieprawości, zostali powaleni i nie mogą powstać. Amen.